Karbi Anglong Autonomous Council thihek pen KAAC atum kebipon Nagaland pen Karbi Anglong ahoi adung Karbi Anglong Autonomous Council mini entry tax gate Lahorijan pen Lahorijan Sunday Market atum tangka kele si kerungdun pusi alam keklangpon pado. Lasonsi birta kelongpon ateng ke pining Jangmi achiklo 2024 pen moning Jangmi achiklo 2025 ningkan isi aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum tender piponsi Lahorijan along Rame Singnar lapen Lahorijan Sunday Market abang William Rongpi atum aphan hodaiponsi alanglitum tangka kerung tame chengponlo. Non alam keklangpon ke list amen ke Karbi saide sita financer abang ke kecheso atum saide laso ajok tangka kerung sitame kecheso atum saide ajok tongsekot pen tangka kapalong-oji pu kemathapon ajok Karbi Anglong Autonomous Council pen keparungtoi Tata D, Mahindra Pickup, Tata Magic haihui along pen sikap 50 adim sikap 150 pen 200 ansi kerungpon pusi alam keklang. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum labangso alam aputhak adim chihumriponra chelangdun asonte mesenji pusi chethan prai. Kali pulote non kecharibom BJP sorkar atum kachipu corruption free pu alam pen chetontedetlo. Lake langdam pulote extortion asonsi nangchemandetlo ason pusi pachinipon. কি কাৰ্বি আংলং গেট? কি গেটৰ নাম কি? গেটৰ নামটো নাজানো, ইহঁতৰ গেটৰ নাম। সিহঁতে জানিব এতিয়া। খালি শ্লিপ দিছে, 50 টকা, ৰিটাৰ্ণটো 50 টকা লয় খালি গাড়ী। যাওঁতে বোলে আকৌ টোল টেক্স আছে বোলে, এইটো টোল গেট বোলে এইটো। Toll gate? 300 টকা লাগে। 300 টকা লাগে। আৰু তোমাক নিদিওঁতে, নিদিওঁতে এতিয়া কৈ আছে, এইটো নহ'ব, গাড়ী ৰাখি দিম কৈ আছে। তোমাক ভাবুকি দিছে নেকি মাৰিম বুলি? ভাবুকি মানে মাৰিম বুলি যেনেকুৱা মোচন লৈ আছে, মাৰিবই সিহঁতে। কেইজন আছিলে সিহঁতে, তেওঁলোকে? তাতে চাৰিজন আছে। তুমি ভাবা নেকি গুণ্ডা টেক্স লৈছে বুলি? গুণ্ডা টেক্স লৈছে বুলি ভাবি আছোঁ মই। হা? গুণ্ডা টেক্স লৈছে। তোমাক কেনেকুৱা আক্ৰমণ কৰিছিলে? আক্ৰমণটো গাড়ী ৰখাই দিছে, গাড়ী কৈছে ৰিটাৰ্ণত যোৱাতে পইচা দিয়া নাই, আমাক গাড়ী ৰখাই দিছিলোঁ বুলি ৰখা নাই। ডবল ফাইন লাগে বোলে, আৰু বেছি ক'লে বোলে ফাইন লয় বোলে, double fine. কিমান দেৰিৰ পৰা ৰখাই আছে? ক'লে, 15-20 মিনিট হৈ গ'ল। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.